Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sejahtera bagi kita semuanya. SMP Swasta Al Muslimin Pandan, Kabupaten Tapanuli Tengah, Sumatera Utara telah melaksanakan panen raya P5, di mana pada panen raya ini, yaitu khusus untuk kelas 7, bertemakan suara demokrasi. Dalam hal ini, setiap kelas untuk kelas 7 membuat pameran desain-desain poster, yaitu pelaksanaan daripada P5. Sedangkan untuk kelas 8 dengan tema wirausaha, pada panen raya yang dilaksanakan yaitu melaksanakan market day. Dalam hal ini, SMP Swasta Al Muslimin Pandan berkolaborasi antara fasilitator yang satu dengan yang lain untuk melaksanakan panen raya. Semoga panen raya yang dilaksanakan oleh SMP Swasta Al Muslimin Pandan bermanfaat bagi kita semuanya. Insya Allah, apa yang dilaksanakan oleh anak dapat membuatkan hasil yang membuat siswa yang memiliki profil pelajar Pancasila. Saya rasa demikian. Sekian dan terima kasih. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ayo memilih apa yang kau suka. Merdeka belajar wujud yang nyata. Raih mimpimu juga cita-cita. Generasi emas Indonesia. Profil pelajar Pancasila tanamkan di dalam dada. Profil pelajar Pancasila, cerdas berkarakter itu kita. Beriman dan bertakwa pada Tuhan yang Maha Esa. Berakhlak mulia, berkebinekaan global kita. Gotong royong, berjiwa mandiri, berpikir kreatif dan bernalar kritis. Perbedaan bukan suatu halangan untuk kita saling bergandeng tangan. Bhinneka Tunggal Ika, semboyan negeri kita yang harus kita jaga bersama. Profil pelajar Pancasila tanamkan di dalam dada. Profil pelajar Pancasila.